Nel male Matteo No, finca mi fattuai Dai Matteo dai, stai fermo Matteo Oh dai, ti aggiu ste mani Ti aggiu ste mani GAAAHHHHH Oh, non lo voglio muare PINC UGH Ci si mescolta bene tutto Che piccoli uomo Fanno tu, Francesco, va Vabbè, venga, faccio mica Che male No, ma tu mi fai No, no Francesco, mettiti giù E' figo Io ce la rifaccio di nuovo Ciao Matteo Ah Perché? Ma sembra tipo mio Luca, ma l'hai chiuscata Però mi hai fatto fare la testa Ma Matteo, mettiti giù No, no, ma... No, ma... Franci, fai quello... E te lo fai bene, almeno Ma hai fatto del male fisico No, non c'è la notte che non mi vedi male Vai, fra Mica, con la spalla E' quello che dicevo io, Luca Ma l'ha detto vai giù Basta la torna giù, tu sei la cavia No, no, la capriola è in piedi giù Giù la la discete, bello E' bello ammazzarti E' bello ammazzarti eh E' bello ammazzarti eh E' bello ammazzarti eh E' bello ammazzarti eh No, no, sul gioco di traverso scemo E' bello, sul gioco di traverso scemo E' bello, che fida Che fida Dai, fai te stesso pallo Basta Basta E' so mezzoletta di abbiocco E' master E' bam, ma... BAM E' scimmioni DEC Francesco Teo Arcol Tu Marco Mio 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 No Simona, poi la faccio Prego, lo caldifatti La prima invece che arrivavi Mi sono so Bravo